Саҥа күн саһарҕата санааны, сүргэни көтөхтүн күндү көрөөччүлэрбит. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр оннуттан биир чаас кэриҥэ эһигини кытта ыытааччылар биһиги буолуохпут. Дьулус Иванов уонна мин Саргылана Горохова. Бүгүн муус устар 10 бэһис күнэн, диэри күнэ субуота баргытыгар биһиги тиистиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн аан дойдуга култуура тиэннэ искусство күнэ. Онон бу эйгэҕэ үлэлии, сүүрэ-көтө сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ биһиги истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Осунан барыта искусство ээ дии. Тула өттө барыта искусство кэрэ эйгэтэ, оннуттан искусство бу араас направлениелара баар буолан биһи олохпут оттон дьикти, биһи олохпут кэрэ, оннуттан сырдык ырааһынан туолар. Ото искусство күнүн биһиги кыратык уратытык эмиэ саҕалыахпытын сөп. Оннук. Онон биһиги хайыыбытый? Этэбит эһиэхэ үлэлээн-хамнаан уонна култуураны кытта ыкса билсиэххитин сөп. Өскөтүн сылдьар илик буоллаххытына оҕолоргутун илдьэ барын, түмэлтэн хаҕалаан этэргылы театрга тиийэ. Театрдар сезоннарын аадьу түмүктээри сылдьаллар. Дии, онуттан гастрол иин иннинэ кэннинэ эһиги тиийэҥҥит көрүн. Мин билэрбинэн Саха театрга премьера буолаары турар. Олоҥхо театр Далан киэнэ буолаары турар. Ону таһынан бу Дьокуускайбытыгар баар элбэх, кыдьык чахчы элбэх араас театр баар. Онно ол бу театрга элбэх саҥа спектакль бөҕө тахсаары турар. Онон иллэҥ кэмҥитигэр баран көрөҥҥүт, сүргэҕитин көтөҕөххүтүн сөп. Оннук. Билигин салгыы тускул билгэтин көрүөххэ, истиэххэ сылыйар дуу, тымныйар дуу, ону тускул анаарар. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна тапталы, кэрэни төрүттээччи, оҕо кутун аҕалааччы Айыыһыт Хотун ыйынан эҕэрдэ буоллун. Саха киһитэ көхсүттэн тэһиннээх күн оҕото уонна ыйтан ыйаахтаах ый оҕото диэн мээнэ эппэтэхтэрэ буолуо. Күн сиргэ дьайыыта олус улахан. Күҥҥэ тахсар эстиилэртэн сиргэ баар тыынар тыыннаахтар улахан тутулуктаах. 2023 сыл курааммыт оройо, күммүт эстиитин муҥутуур чыпчаалыгар тиийиэхтээх кэмэ кэллэ. Онон бу сылга айылҕа араас дьиктилэрэ барыбытын соһуталлара буолуо. Онон туохха барытыгар бэлэмнээх буолуохха наада. Халаан уута, кураан, өҥүрүк куйаастар, улахан холоруктар түһүөхтэрэ. Этиҥнээх ардах күүһүрэр сыла. Ый сиргэ дьайыыта, ый сиргэ буолар уларыйыылары барыларын дьаһайа турар. Оннооҕор улуу байҕаллары үөһэ-аллара ытыйталыыр. Тыынар тыыннаах барыта ыйтан олус тутулуктаах. Ыйы куруук кэтээн көрөр сырыттахха, сиргэ буолар уларыйыылары киһи эрдэттэн сабаҕалыан сөп. Билигин муус устар 15 күнүттэн муус устар 20 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 7-6 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Уонна кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-8 градус тымныы, күнүһүн 1 уонна 0 градус сылаас буолар. Ону таһынан бу чэппиэр күн эмиэ күүстээх тыал, сөкүүндэҕэ 10 миэтэрэлээх тыал түһэр. Бүлүүгэн улуустарга. Бүлүүгэн улуустарга эмиэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 градус тымныы, күнүһүн 2 уонна 3 градус сылаас буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9 12 градуска тиийэ тымныйар. Уонна күнүскү өттүгэр 0,1 градус сылаас буолар. Уонна бу субуота күнү эмиэ күүстээх тыал. Тыалбыт олох намыраабат. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-5 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 11-7 градус тымныы, күнүһүн 0 уонна 1 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу соҕуруулар хаалуустарга эмиэ күүстээх тыаллар бааллар. Ол курдук субуота күн сөкүүндэҕэ 10 миэтэрэ, ону таһынан бэлиэнньик күн сөкүүндэҕэ 11 миэтэрэлээх, чэппиэр күн сөкүүндэҕэ 12 миэтэрэлээх күүстээх тыаллар түһүөхтэрэ. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота арыылга түүҥҥү өттүгэр 18-13 градус тымныы буолар. Күнүһүн 0-1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна сэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 17. 14 градус тымныы буолар, күнүһүн 1 градус тымныы уонна 0 градус буолар. Дьааҥы ыҥыр улуустарга. Дьааҥы ыҥыр улуустарга эмиэ бу субуота өлгө түүҥҥү өттүгэр 19-18 градус тымныы буолар. Күнүһүн 0 уонна 1 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 13-18 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 2-1 градус эмиэ тымныы буолар. Аны Халыман Дигир улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 14-15 градустаах тымныы буолар. Күнүһүн 0 уонна 1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-9 градус тымныы буолар уонна күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Аны Аркаа Арктика улуустарыгар. Аркаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрүлгэммит түүҥҥү өттүгэр 16-17 градус тымныы буолар, күнүһүн 11-12 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-17 градус тымныы, күнүһүн 13-14 градус эмиэ тымныы буолар. Уонна дьэ бу Аркаа Арктика улуустарыгар эмиэ өрөбүл күнү эмиэ күүстээх тыал түһэр, манна 11-12 миэтирэлээх. Яны күҥҥэ эстиибит симиир буола турар. Ол курдук күҥҥэ эстиибит симиир бу хатыланан турар. Ол курдук холобура бу күннэргэ куһаҕан күннэрбит диэн ити өрөбүл күн буолар уонна оптуорунньук уонна чэппиэр күн куһаҕан күннэр буолаллар. Ону бу күннэргэ олус ити сүрэх-тымыр ыарыылаах дьоннор уонна ону таһынан транспорка сылдьар дьоннор олус сэрэхтээх буолун. Тоҕо диэтэххинэ бу чэппиэр күн 5 бааллаах, ол ата үрдэ улахан бааллаах эстии буолар. Ол сиргэ дьайыыта наһаа улахан. Онон дьэ суолга-иискэ сэрэхтээхтик сылдьын диэн биллэрэбит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уол оҕо кутун ох оҥостон уҥа хонноҕор кыбыммыт, Кыыс оҕокутун кыптыы оҥостон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээкэ уйан олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын. Айыыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстассаннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри Тускул. Күн доҕоттор, Тускул билгэтэ ити курдук, онтон опциянан оҕону кытта били атаахтаталлар дии харгы. Маннык ой түп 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 эбэтэр холобура кине тугара ыйытаана аха биле маны оҕо курдук хаҥараллар. Оҕо чолкай уһуохта хаҥараллар быта. Оннук буолуохтаах күн доҕоттор эһиги былааны чолкайдын төттөрүтүн кэпсэтиэхтээхпит. Истэн үөрэнэрин курдук болар булаа. Тобу кыжык төрөппүт инник хаҥарартаантын оҕо эмиэ Тыла хайдыбат буоллаата биллэн туран. Балыакка инитааха балыакка ини били төрөппүттэр хайыылар быта оннук буолуохтаах оҕо эһи үчүгүйдүк хаҥардаххытына этэргэ били оҕо эмиэ ону истэн хаҥарар. Онтон кистэл буолбатах билигин оҕолор саҥаларыгар били ник туохтара элбэх дии. Оттон чахчы кыдьык бар сол итинник кэһиллии оҕо тылыгар кэһиллии бар оннуттан бу маннык түгэҥҥэ логопед күүһэ туга сүбэтэ-мата Наада. Наада. Хайдах дьарыктыахпытын нааданы ону төрөппүккэ сүбэ рубрикабытыгар болҕойуҥ. Үтүө сарданнан оҕо оскуола киирэрининэ истэр дьоҕурун сайыннарыахха наада. Онон бүгүн мин кырачаан көмөлөһөөччүбүн кытта Ариналыын туох тыаһаата диэн оонньууну оонньоон көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ наада маннык икки баночка. Бу банкалар иһиллэригэр истэригэр манна маанка бар, манна туох бар? Хамыска бар. Сеп. Мана улахан тест диибит, маны кыра тест. Сеп. Сеп, билигин эйиэхэ хайаан иһитиннэрэбин, аны эн таайыахтааххын. Молодец. Молодец. Инник курдук маннык онньооҥҥут бэйэҕит эмиэ оҥостоҥҥут дьиэҕитигэр баночкаларга рис, гречка кутаҥҥыт маннык эмиэ онньуоххутун сөп. Ол таһынан тарбах былчыннарын эмиэ эрчийиэххэ наада. Тарбах былчыннарын сайыннарарбытыгар биһиэхэ наада суджок. Аришаҕа, миэхэ. Суджок маны аптекаҕа атыланар, любой аптекаттан атылыһыаххытын сөп. Маннык былааны тутабыт илиибитигэр уонна кэпсээн айабыт. Арай биирдэ ежик олорбут, кини наһаа сөтүөлүөн баҕарбыт, баран испит, баран испит, баран испит. Ыллыгынан барбыт. Иннигэр, кэннигэр, иннигэр, кэннигэр. Вот, тиийбит, сөтүөлээбит, сөтүөлээбит, сөтүөлээбит. Хараҥаран хаалбыт уонна дьиэлээбит төттөрү. Баран испит, баран испит, баран испит, баран испит. Ини курдук эмиэ бэйэҕит айаҥҥыт, кэпсээн айаҥҥыт эмиэ дьиэҕитигэр оонньуоххутун сөп. Уонна бу сурдьуоппут арыллар, боростуой буолбатах, иһигэр колечкалардаах. Ол колечкаларынан эмиэ оонньуохпутун сөп. Бу тарбах эһэ. Бу тарбах эбэ. Бу тарбах аҕа. Бу тарбах и ийэ. Бу тарбах бу мин. Бу мин. Ини курдук эмиэ бэйэҕит оҕо тылын байытаҥҥыт да дьиэҕитигэр баар дьиэ кэргэҥҥитин эмиэ ийэ, аҕа, эбээ, эһээ диэн тылларга эмиэ үөрэтиэххитин сөп. Уус Алдаҥҥа туосчуттар түһүлгэлэрэ түстэннэ. Түһүлгэ Саха Республикатын норуотун маастара Екатерина Колодезникова сырдык кирэһигэр ананна. Манна республикабыт биллэр-көстөр маастардара Амматтан, Тааттаттан, Намтан уонна Дьокуускайтан түмүстүлэр. Екатерина Колодезникова төрөөбүтэ 75 сыла буолла. Кини дьоҥҥо-сэргэҕэ талааннаах иистэнньэҥ, эриэккэс туос оҥоһуктары тигээччи быһыытынан биллибитэ. Кэлин Тааттаҕа Мандар Уустуун саха оруһаларыгар испэ уонна таспа туостары тигиигэ улахан кылааты киллэрбитэ. Онон улууска ыытыллыбыт Саха туоһун тойуга диэн Саха сиринээҕи аһаҕас бэстибээл Екатерина Ивановна айар үлэтигэр сүгүрүйээччилэри түмтэ. Уус Алданнар уопсайынан Таатталарга эрэ буолбатах, республика үрдүнэн аан бастаан туоһу маннык хамсатан туоһу, хастаан туоһунан үлэлииргэ кинилэр аан бастаан олук уурбуттара уонна биһигини биһиги нэһилиэкпитигэр кэлэннэр бу туоһу хайдах туттарга, иистэнэргэ кинилэр үөрэппиттэр. Онон биһиги Таатта улууһун аатыттан, Баайаҕа нэһилиэгин аатыттан улахан улахан махталбытын тириэрдэбит. Бэстибээл кыттааччылара сиэлтэн сап хатыыга, ыаҕайа тигиитигэр күрэхтэстилэр. Итиэннэ кинилэр оҥоһуктарынан бэлэмнэммит быыстапканы дьүүллүүр сүбэ сыаналаата. Саха мындыра сатабыла барыта көстүөхтээх. Оттон көрөргө курдук үчүгэй таһымнаах быыстапкаҕа иһин дьон норуот сиппит-хоппут диэн бэлиэтиибит уонна уопсайынан норуот талаана сылтан сыл аайы тупсан сириэдийэн иһэрин быыстапкаттан көрдүбүт. Ол курдук ыаҕайа тигэ далбар хотуттар ортолоругар эр киһи тигэн бооччойо олороро тута харахха быраҕылынна. Ол эрээри туоһунан дьарыктанар эр дьон аҕыйах дии саныырбыт ончу сыыһа эбит. Билигин туоһунан дьарыктанар эр дьоннор элбэхтэр ээ. Элбэхтэр. Норуот маастардара, норуот маастара Семен Черноградскай баар, Уус Алдан, норуот маастара Валентин Васильев баар, Намтан, Нам Хатырыгыттан. Онон так что эр дьоннор манна элбэхтик дьарыктаналлар. Бэстибээлгэ туос тигиитигэр Бээрийэттэн Арчы түмсүү кыайыылааҕынан таҕыста, онон төрүт дьарык сайдарын туһугар олоҕун анаабыт киһибит Екатерина Колодезникова аата куруук ааттана туруоҕа. Айал Молокотин, Владимир Копырин, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон эфир устата интэриэһинэй сюжеттар, ону тэҥэ оттон ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Ону тэҥэ оттон биһиги кэрэмэс кэнчээри ыччакка диэн сабыс саҥа буруолуу сылдьар клибы эһиги нигитиэр сүрэхтиэхпит. Биһиэхэ бу клипка ыллаабыт оҕолор кэлиэхтэрэ, тохсус үөрэнээччилэрэ уонна Милена Борисова. Итиэннэ бүгүн биһиги спорт тематын эмиэ таарыйыахпыт. Дьэ, республикатыгар араас тэрээһиннэр баҕата буола тураллар. Ханна туох буоларый, ону барытын эһиэхэ сырдатыахпыт. Итиэннэ быыстапкалары көрдөрүөхпүт эһиэхэ ураты талааннаах уруһуйдьут биһиги биир дойдулаахтарбыт тустарынан хайаан даҕаны эһиги көтүтүө суохтааххыт. Уонна биһигини кытта бииргэ буолун. Күндү көрөөччүлэр, оттон билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эфирбитин салҕаан иһиэхпит. Арахсымаҥ! Дьоннорбун барыларын бу саас кэлбитинэн тиистиник эҕэрдэлиибин. Уонна туох баар үчүгэйи кэрэни, уонна доруобуйаны, дьоллоох буолун. Сандал саас кэлбитинэн истиҥ эҕэрдэ, барыта кэрэни. Барыларыгар чэбдик доруобуйаны, хааны күнү. Күҥҥүтүн туһалаахтык атаарын, баҕарбыт баҕа санааларгыт күн аайы туола турдуннар. Кыра-кыралаан баҕа санааҕытыгар тиийин диибин уонна то дьоллоох буолун, күн аайы дьоллоох буолун. Дьоллоохтук хананын бэйэҕитин. Баҕар эмэтэ кытаанах доруобуйаны уонна Үлэлэргэр үрдүк ситиһиини. Эҕэрдэлиэм этэ барыларын билэр дьоммун, аймахтарбын, чугас доҕотторбун. Бу үчүгэй баай күнүнэн барыгытын итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Доруобуйа, дьолу-соргуну баҕарыгытыгар баҕарабын. Своим друзьям, родным, маме, папе, сестрам я хочу, чтобы завтрашний день у них был наполнен более приятными, позитивными эмоциями, и чтобы они не болели, самое главное. Саас кэлбитинэн эҕэрдэ, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр, доруобуйаҕытыгар бардын ситиһиини. Оҕолорбор уонна аймахтарбар, балтыларбар, бырааттарбар, күтүөттэрбэр эҕэрдэ ыытабын. Доруобай булуохтарын баҕарабын. Ыалдьыбатынар, үлэлэригэр ситиһиилэри. Оннуттан сүдү дьоллоохтук олордуннар. Уус Маайа нэһилиэгин Эдьээн эбэҥки национальнай нэһилиэгэр олоххо-дьаһахха сүрдээх тоҕоостоох эбийиэк хочуолунай үлэлии турар. Бу манна 15 үлэһит күннэтэ дьиэлэр сылаас туралларын курдук үлэлии-хамныы сылдьар. Оннуттан биһиги биир идэлээхтэрбит баран сиһилии билистилэр, көрдүлэр-иһиттилэр. Маны салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Уус Маайа улууһун Эдьээн нэһилиэгэр барыта 110 дьиэ баар, олортон 54 дьиэтэ киин ититэр систиэмэҕэ холбонон турар. Хас биирдии дьиэҕэ сылаас баар буоларын туһугар бу биир хочуолунай үлэлии турар. Бу хочуолунай үлэтин-хамнаһын уонна үлэһиттэрин билсэ биһиги манна ыалдьыттыы кэллибит. Хочуолунай үлэһиттэрэ 12-лии чаас буола-буола бэйэ-бэйэлэрин солбуйсаллар. Киһи аймах олоҕор сүрдээх тоҕоостоох тыын эбийиэк буолан, эппиэтинэс үрдүк. Туох эмит үөрэх наада дуу бу манна хачыгаар буоларга эбэтэр ханнык баҕар киһи баҕарда даҕаны буолуон сөп дуо? Онтон биһиэхэ иһин биир оннук кочегар үлэтигэр хаһан да үөрэппэттэр буолла. Онно иһин биир дьоҕурдаах дьоннор үлэлииллэр. Биһиги уон биһиэбит. 15 үлэһит бар. Онно түөрт транспортировщик, түөрт кочегар машинист, уонна икки слесарьдаахпын, электрик бар, биир суоппар, бульдозерист. Көрүөххэ, иһирдьэ киирэн, бэлиэтээн этэр буоллахха, бу манна икки оһох баар. Бу оһохтор иккиэннэрэ үлэлии тураллар дии. Икки котел үлэлии турар тэҥинэ. Хайдах үлэлиирий бу оһох? Чоҕу таһырдьаттан хайыыллар. Скиби толорон биэрэр транспортировщик. Уонна үөһэ автозагрузкалаах. Бу таһыттан манна транспортернайынан бырахтарабыт чоҕу. Чоҕун бу кэллэ. Бу кэлэр. Хаманы астарабыт. Астарабыт. Дьигэ интэриэһинэй эбит. Онтон бу туох датчига турарый? Бу мүнүүтэтин туруорабыт. Короче, тымныыга эһэттэнэн аҕыһынан турабыт, биэһыннарга биэһынта таха. Билин была аҕыска турар. Оччоҕуна эн сүрүн үлэҥ бу манна тугу гыныахтааххыный? Маныыбын, давлениебын көрөбүн, температура воды, выход, обратка, туда-сюда, там шлактанабын, ол баар шлакпыт люгарыллар. Оны транспортёрный лента таһырдьа быраҕар шлагын. Син биир туох эрэ маннык быраабыла иҥин баара буолуо дии, хас эрэ кыраадыска, хас эрэ... График бар по определенным бачча таһырдьа минус холобур түөрт аҥа төһөнөр эбиэр 72 56-ҕа оннук курдук буолуохтаах. Хас дьиэ барыта эмиэ тутулуктааҕа буолуо дии? Дьиэ, оскуола, детсад туортаҕыттан барыта. Оттон холобура уот баран хаалар түгэнигэр хайдах буоларый? Уот баран түгэнигэр резервнэй дизельнэй баар, иннэ таһырдьа хобуоттуубут, электрик кэлэ хобуоттуур. Барытын хаҥаттан холбуубут, бэйэбит уопутунан үлэлиир буоларбыт. Дэриэбинэ уота суох буола бэйэтин станциятынан бэйэтин кыайар. Оччону куттанар наада суох уот барар. Куттал, куттал суох улахан. Сөп, ол үчүгэй. Дьэ, оннотон үлэҕин бэйэҥ сөбүлүүгүн? Атын сөбүлээн, сөбүлээн атын алгай диэн үлэлии дьабыт. Ата атын үлэ да суох, ына киһи сөбүлүүр, иһирэр талар үлэтэ суох. Хас сыл буолла үлэлээбитиҥ? Алта ый буолла сэттэ дуу. Үөрбүт-көппүт, мичилийбит дьону көрөн туран биир санааҕа кэлэҕин. Кырдьык, үлэ киһини киэргэтэр. Үлэттэн дьолу булбут биһиги биир дойдулаахтарбыт туһунан тыа сириттэн анал матырыйааллары өссө да таһаарыахпыт. Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Уус Маайа. Дойдуга уһуйааччы уонна аҕа сүбэһит итиэннэ Саха сиригэр үлэ сыла уонна Горнай улууһугар үөрэхтээһин салалтата төрүттэммитэ 125 сылыгар туһулаан Родничок оҕо уһуйаана ытыктыыр бэтэрээн иитиллээччилэрин Альбина Михайловна Татаринованы уонна Зоя Петровна Агееваны чиэстээтилэр. Родничок оҕону сайыннарар киин улууска биир бастакынан төрүттэммит уһуйаан буолар. Сеттуонча сыл устата үүнэр көлүөнэҕэ художественнай, эстетическэй сатабыллары, дойдуга тапталы иҥэрэллэр. Күн бүгүн биэһэн кырачааны аҕыс иитээччи сайыннараллар, олох аартыгар сирдииллэр. Бу республиканскай инновационнай площадка буолабыт. Именно бу модульнай үөрэхтээһини оҕо бу оҕону сайыннарар кииҥҥэ хайдах киллэрэри, оонньуу нөҥүө киллэрэри диэҥҥэ биһи бу эксперимент исследовательскай үлэ ыытаммыт, үлэлэһэ сылдьабыт. Коллектив хүрбэ киһилээх коллектив, педагогтарбыт аҕыстар, бары үрдүк үөрэхтээх, таһымнаах иитээччилэр үлэлииллэр. Оҕону иитии, үөрэтии курдук уустук идэни баһылаан, сыраларын-сылбаларын ууран туран, биир тэрилтэҕэ уһуннук, айымньылаахтык үлэлээн кэлбит, уһуйаан баай устуоруйатын хаҥатыспыт, үтүө үгэстэрин үйэтиппит, ыарахаттартан чаҕыйбакка үлэтин-хамнаһын туруоруспут, иилээн-саҕалаан салайсыбыт дьоннортон биирдэстэрэ, ытыктыыр уһуйааччылар, бэтэрээн педагогтар Альбина Татаринова уонна Зоя Агеева буолаллар. Кинилэргэ бүгүн эҕэрдэ бастыҥа, махтал мааныта ананна. Ото билигин санаатахпына хаама үчүгэй кэмҥэ үлэлээн ааспыт эбиппин дии саныыбын. Уонна эдэр ыччаты бу бэрдьиэстээх ыччата үксүтэ бу первый десакка иитиллибиттэрэ. Оттон биир сылтан холобура мен өйдүүрбүнэн. Онон оҕолорбут оҕолоро даже биһи били десантынан эттэхпинэ хос эбээгин буоллубут быһыылаах сиэннэрбит игин оҕолоро кэллилэр быһыылаах билигин. Бу эдэр ыччаттар манна биһигини бэйэбитин холбуйан бэйэбитигэр сылдьыбыт оҕолор иитээччи буолан кэлбиттэриттэн наһаа үөрэбин. Оҕолор биһи баабырытынан да кэлбиттэрэ иитээччи буоланнар. Родничок детсадка эмиэ 39 сыл үлэлээн, тоҕо эрэ түөрт сылбын толоруохпун баҕарбатаҕым. Оннук үлэлээн бүтэн пенсия таххыбытым. Мин быйыл ити педагог наставник сыла биллэрбитин наһаа сэргии истибитим уонна бу билиҥҥи эдэр коллективпар улаханнык махталбын биллэрэбин. Кинилэр биһитин чиэстээн бу ыҥырбыттарыгар уонна кинилэргэ инникитин оттон хаһан да санааларын түһэрбэккэ иннин инни иннилэрин диэки кимэн баран иһэллэригэр баҕарабын. Уһуйааччы бу сүдү ааты-суолу баҕалаах эрэ барыта сүкпэтин, дьиҥ бэриниилээх оҕо аймаҕы ис сүрэҕиттэн таптыыр, киниэхэ олоҕун бүтүннүү аныыр эрэ уйаҕас дууһалаах киһи баһылыырын билэбит. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Саҥа күн, Горнай. Сылын ахсын ыытыллар сааскы таммахтар улуустааҕы оҕолорго аһаҕас ырыа күрэҕэ тэрийэн оҥордо. Оттон бу ырыа күрэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хорообут бөһүөлэгэр быйыл педагогическай үлэ бэтэрээнэ, ырыа учуутала Алексей Гаврильевич Герасимов 85 сааһыгар ананна. Алексей Гаврильевич 1969 сыллаахха Бүлүү педучилищетын бүтэрэн, самодеятельность уонна баян куруһуоктарын салайан, Хорообут оскуолатыгар ырыа учууталынан, кэлин бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри интернат сэбиэдиссэйинэн үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Сааскы таммахтар ырыа күрэҕэр Майаттан, Чүүйэттэн, Хаптаҕайтан уонна Хорообут оскуолатын бөлөҕүнэн толорууга кыттааччылар иккилии ырыаны толордулар. Былырыын бу улахан оҕолорум, кыргыттарым кэлин гран-при буолан барбыттара. Быйыл буоллана бу кыра оҕолорбун илдьэ кэллим. Кэлэннэ конкурс хайдаан биллиннээр диэммин. Бу киһи вообще үс класстара үөрэнэр. Уонна төрдүс бэс класстар. Ото бу конкурс еще баты ыытыллар. Бары быйыл кыттааччы элбээбит эбит. Конкурс диэн опсынан киһи киһиттэн көрөн үөрэнэр буолла дии. Холобур атын ити ансамбллары көрөҥҥүн холобура ити Ларионов аатынан оскуола улахан кыргыттара наһаа үчүгэй ыллыыллар, ону наар постоянно эһэргии көрөбүн. Онон киһи онно конкурска сылдьан оҕолор да көрөллөр, холобур атын оҕолору. Манна көрөннөр бэйэбит ырытаһааччыбыт, кинилэр оннук ыллаатылар, маннык ыллаатылар диэн, онон эмиэ үөрэнэллэр. Аны конкурска кыттар. Эмиэ үчүгэй. Биһи кыттабыт конкурска. Ханна кыттыбыппытый? Вот, кыттыбыппыт, аха. Реклама диэн сахалыыта суох диим. Маныаха улаана биһиги биир идэлээхтэрбит норуот суруйааччыта, народнай суруйааччы Наталья Михалева Сайа уонна суруналыыс Георгий Белоусов, Олег Колесов буоланнар ити социальнай ситимҥэ көрбүтүм. Рекламаны угуйук диэххэ диэн эппиттэрин. Наһаа үчүгэй. Дии. Чахчы угуйук диэн. Угуйук диэн курдук буолар буоллаа дии. Онно истэргэ да хадыр хымнаҕас онно Үчүгэй. Үчүгэй. Онно наһаа интэриэһинэй угуйуктар бааллар биһи ханаалбытыгар. Онон оттон реклама диэни эмиэ бэҕэт бу тускутор туһаныаххытын сөп. Угуйук диэн эттэххитинэ оттон дьон истэ үөрэннэҕинэ эмиэ ханыахпар олус сөбүлээн туттуоҕа. Үүммүт күҥҥэ үөрэ-көтө уһуктуоххайыҥ, инникигэ эрэллээх күүскэ хардыылаан, саҥа күҥҥэ этэргэ дылы илиибитин утары уунаммыт барыта табыллар кыайар уонна чугас дьоммутугар үтүө тыллары ууннахпытына чахчы астык күн буолуоҕа. Ситиһиилээх өрөбүллэри күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эһиэхэ баҕарабыт бу күҥҥэ эдэр дьиэ кэргэҥҥинээн үрдээ сүйдүк сынньаныҥ. Айылҕаҕа тахсыахтарын сөп. Аха, уонна дьиэҕитин этэргэ үксүн хуйтараллар, хайылар таҥас суйалар. Онтон өрөбүл күҥҥэ этэргэ аатыгар да бар өрөбүл ынньалаҥ диэн. Онон киһи ынньаныахтаах, наһаа түбүгүрбэккэҕит, хадара үлэ быыһыгар чэппиэргэ эгин били ыраас чэппиэр диэн этэллэр дии. Ол онно эгин хайаарын, онтон өрөбүл күҥҥэ олох ытаҕыт. Ото сорох дьоҥҥо эмиэ даҕаны дьоннор дьиэлэрин уоттарын хомуйнахтар хадыр били санаалара саһаламмыт курдук буолар, ону хынньамы курдук ханнар дьон эмиэ бар. саһылыахха наада. Оччоҕуна биле хынньанаҕыт. Аха. Ото биһи алгыы барабыт. Бу күн дэлэй биэриигэ тыыннаах сордон киһиэхэ киһи доруобуйатыгар туох туһалааҕын уоннатон ону тэҥэ хатыыс хаанын туһатын туһунан муус устар 16 күнүгэр күнүс биир чааска күн дэлэй биэриигэ көтүппэккэ хайаан да көрөөрүн. Саһарардаабыт киһиэхэ сыыннаах сордоҥунан эмтииллэр. Манна көрөн маннык мөҥсөр уонна көрөн турдахтаха маннык саһаран хаалар. Ыарыыта көтөр диэн ааттыыллар атын иргэ, неччэҕайга дьонун хордоҥ барытынан туһалаах. Хатыыс хаанын иһэрдэр интэриэһинэй эбит. Хатыыс мөҕүнэ турар. Тыһыынчанан сылларга биһи өбүгэлэрбит бэлэмнээн хаалбыларбыт астарын-үөллэрин умнан кээһэн эрэбит. Бу астары тэйэн сүбэҕинэн, кэпсээҥинэн оҥор хатыахтаахпыт биһиги. Күндэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Оттон таҥара эрэҕи сөбүлүүр дииллэр дии. Маныаха киһи биллэн турар доруобуйатыгар күүскэ кыһаллыахтаах. Уруккуттан аан дойду үрдүнэн тоҕоостоох кыһалҕаттан биирдэстэрэ сэллик ыарыыта буолар. Биһиги устар бөлөхпүт Татьяна Дмитриева аатынан оҕо сэллигин эмтиир кинигэр ыалдьыттаата. Үлэ-хамнас хайдах барарын туһунан билистэ. Ол туһунан кэлэр материалга. Оҕуһунтан тахса сыл устата үлэлээбит өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕо сэллигин эмтиир санаторий дойду үрдүнэн саамай үчүгэй санаторийдартан биирдэстэрэ буолар. Манна сыллата өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан оҕолор доруобуйаларын бөҕөргөтүнэ кэлэллэр. Хас биирдии анал үөрэхтээх быраастар бары кыһамньыларын ууран оҕолору эмтииллэр. Үлэбитин саҕалаабыт буоллаҕына былырыын бэс ыйын ыйыттан саҕалаабыппыт. 2 сүүрбэкки сылтан. 105 куойка үлэлии олоробут, икки отделениелаахпыт. Бастакы школьный, он иккис школьный диэн, он өссө үһүс отделение баар, отделение реабилитации диэн, реабилитационное отделение диэн. Оттон санаторий функцията диэн буллаҕына, ити төрөппүттэрэ сэлликтээбит оҕолор манна киирэллэр. Онно өссө бу кэнники бириэмэ ити НКВИ диэн новая коронавирусная инфекция диэн ыарыыны ыарыынан ыалдьар дьиэбит оҕолор эмиэ ылабыт. Медицина эрэ өттүнэн буолбакка, оҕоҕо үөрэх-билии биэрэргэ, уйулҕатын кэтээн көрөргө санаторий үлэһиттэрэ сүрүн болҕомтону уураллар. Маныаха киин иһинэн араас тэрээһиннэри ыыталлар. Школа дошкольниктар, аҥаара оскуола хаастаах оҕолор. Манна оҕолор үөрэнэллэр, хеп бары үөрэх бара турар. Үлэһиттэрбит буолла 200 персонал ахсаана 200, онтон быраастарбыт уонаҕас, сиэстэрэлэр алтуонта. Уоннааҕылар оттон вспомогательный персонал. Санаторий оҕо доруобуйата чөл буоларын туһугар табыгастаах усулуобуйаны тэрийэр сыаллаах үлэлиир. Биир бастакынан эти-сиини чэбдигирдэр эрчиллиилэри күн ахсын оҥороллор. Эти-сиини чэбдигирдэр эрчиллиилэри хас күн ахсын сибиэһэй салгыҥҥа оҥороллоро оҕо доруобуйата чэгиэн буоларын туһулуур. Хас биирдии киирбит оҕо бары биһиэхэ ЛФК иһин биэрэ аһаллар. Часто болеющие оҕолор киирэллэр биһиэхэ. Онна онтукаларын здоровьяларын көннөрөргө физкультура ылыыбыт, дьарыктанабыт. Понедельниктан пятница атлы күн аайы дьарыктанабыт. Отуттан төрдүн мүнүүтэҕэ тиийэ. Онно общеукрепляющий дыхательная гимнастика оҥоробут. Оҕо кыра эрдэҕиттэн чөл-чэгиэн туруктаах улаатарыгар санаторий үлэһиттэрин сыралаах, үрдүк таһымнаах уонна хаачыстыбалаах үлэлэрэ улахан көмө буолар. Надежда Голикова, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Бүлүү куоратыгар Эрчим спорт комплекска ыытыллыбыт нэһилиэктэр иккардыларынааҕы мас тардыһыытыгар күрэх икки күн буолан ааста. Манна республикаттан аҕыс нэһилиэк кыттыыны ылла, барыта биоһун алта мадьыны сытыы киирсиилэри көрдөрдө. Оттон дьэ бу быйылгы күрэх үлэ сылыгар итиэннэ Бүлүү улууһун социальнай үлэ дьоруойдарыгар ананна. Орто Халыма улууһугар спорт бары көрүҥнэринэн утумнаахтык дьарыктаналлар. Ол да буоллар айан-сырыы ырааҕыттан республикатааҕы күрэхтэргэ кыттыы суоҕун кэриэтэ. Онуоха бу сырыыга ыраах Сылгы Ыытар нэһилиэгиттэн хамаанда тэриллэн кэлэн күүһүн-кыаҕын холонно, таһымнаах күрэхтэһиигэ түөрт иһигэр киирэри ситистэ. Бэйэбит ыччаттарбытын, нэһилиэкпит спортсменнарын поддержкалаан кинилэр таһымнарын атын улуус нэһилиэктэрин кытта бэрэбиэркэлиир сыаллаах-соруктаах спорт пропагандалыы, чөл олоҕу пропагандалыыр туһуттан кэлэн кытынныбыт. Кыратык опыт тиийбэтэ быһыылаах дьарыктаныахпыт өссө сыал-сорук турунан дьарыктанан үлэлиэхпит. Төрдүс миэстэ буоллубут. Бэйэбит туохпут ситиһиибитинэн үөрэбит, бэйэбит халымабытын ааттаттыбыт. Ити курдук сылгы ыытардары тэҥэ нэһилиэктэри кырдыларгар ыытыллыбыт мас тардыһыытын күрэҕэр барыта сэттэ улуустан биоһун алта мадьыны саха омук төрүт оонньуутугар күөн көрүстэ. Быйылгы күрэх үлэ сылыгар итиэннэ Бүлүү улууһун социалистическай үлэ дьоруойдарыгар ананна. Бу күрэхтэһии буоллаҕа былырыын Лев Николаевич Новгородов Модуҥҥа ыыппыта бастакытын. 19 хамаанда кыттыбыттан Бүлүү бастакы кыайан таххан биһиги ыытар тиксибиппит. Бу күрэхтэһиини хэттэ убаһа туруорбуппут. Мэдээлбитин буоллаҕына бэйэбит дизайнын оҥоттороммут Питергэ, Санкт-Петербурга оҥотторбуппут. Уонна онтон инникитин эһиил ыытарга бу Биһи Чернышевскай нэһилиэгэ Бүлүү улууһун кытта ыытарга бэлэммит. Эһиил өссө үрдүк тэрээһиннээх барыа дии саныыбыт. Бу күрэх аан бастаан Нам улууһун иккис хомустааҕар тэриллибитэ. Көҕүлээччинэн нэһилиэк баһылыга Лев Новгородов буолар. Ол курдук тыа сирин дьонун спортка, чөл олоххо угуйар сыаллаах күрэх сүрүн бирииһэ үөр сылгы. 2022 сыллаахха Дьокуускай куоракка Модун спортивный комплекска киириммит Нам улууһун иккис хомустаах нэһилиэгэ бастаан саҕалаабыт бу тэрээһини. Сыалбыт сорукпут диэн тыа сирин олохтоохторугар бу маннык тэрээһин буоллунар диэн маастардар оһох тыа сирин дьонугар диэн. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар уонна сылгылаах убайдар бэйэлэрин өйөөһүннэринэн бу маннык биир үөр убаһа туран турардаах. Хэттэ убаһа туруорбуппут. Быйыл булаҕына чиникэлэр туруордулар. Бу тэрээһин буллаҕына симэлийбэккэ ноҥолотун сайдан инникилэх буолуохтаах. Элбэх нэһилиэктэр дьарыктаныахтара. Чөл олоҕу тутуһуу баар буолуоҕа. Онон кэтэһэллэр бу. Биристэрэ наһаа үчүгэй олордо. Оннортон биир үөр убаһа ылар диэн наһаа үчүгэй диэн. Оннортон история бастатан туран бу. Ханнык нэһилиэк хаамын күүстээх мас тардыһык нэһилиэктээх диэн буолла. Түмүккэ Власий Семенов тренердээх Чинэкэ хамаандата үрдүк бэлэмнээҕин өссө төгүл бигэргэттэ, биэс-икки ахсаанынан балыктаах хамаандатын баһыйан чаҕылхай кыайыыны ситистэ. Бэлэмнэниибит үчүгэй этэ. Былырыыҥҥытааҕар холобура былырыын уже опыт ыллахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына халаабай миэстэлэрбитин холобура күүһүрдэн диэбит курдук стабильно үчүгэйдик бэлэмнэннибит. Онтубабыт туһалаата, кыайдыбыт. Командалар тэҥнэр. Туох даҕаны явно манна аутсайдер да лидер да диэн суох. Киирсибит барыта биэнэ түөрт үс, биэс киҥин баар. Гынан баар. Сытыы киирсиилэр буоллулар. Ким даҕаны бу явно бу кыайыа диэн эрдэппэт этэ. Иккис үктэлгэ тахсыбыт балыктаахтар 100 тыһыынчанан наҕараадаланнылар. Үһүс миэстэ буолбут эмиэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин хамаандатыгар 70 тыһыынчалаах сертификат туттарылынна. Онтон күрэх муҥутуур кыайыылааҕынан Нам улууһун иккис хомустааҕыттан Егор Сивцев буолла. Саха спордугар бастакыйыга уруй! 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 Ити курдук икки күн устата барбыт тыҥааһыннаах киирсиилэр кыайыылаахтара билиннэ, онтон эһиилги күрэҕи эмиэ Чинэкэлэр тэрийэн ыытыахтара. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабычарова, Иннокентий Колесов. Спорт тематын салгыр айполахаттан спорунан дьарыктанын хаһан даҕаны хойут буолбатах. Бэнидиэнньиккэ кэтэһимэн бүгүн этэргэ ыла эһиги хайда эрэ маннык эти-хааны эрчимирдэн хаатар хаты барын. Автобустаммакка, таксиламмакка дьиэҕититтэн булугар сылааска оттумиһаныхпар киһи таах хаамар диэн. Ырыа истэ-истэ эбэтэр били араас аудио кинигэлэр да баар буолаллар дии. Онон миһаныхпар доруобуйаҕа да туһалаах уонна туох болар була Эйе доруобуйан махтанар эйиэхэ кине сибиэй салгынан тыынар ол оннуттан биллэн турар барыта туһаҕа барар уну хамсанаххаттан кыратык араас сыэгин уллуон сөп. Аны курдук ото спорт тематын салгыыр буоллаххына Николай Тарскайдыын бииргэ үлэлэһэн спорт сахалыы көрүҥнэрин уонна хотугу норуоттар оонньууларын сайдыыларыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит наука доктора, профессор, педагог, наставник Валерий Пантелеймонович Кочнев кэрэһигэр өрөспүүбүлүкэ атах оонньууларыгар турнирыгар түөрдун кыттааччы илин-кэлин түһүстүлэр. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжет көрөх. Николай Николаевич Тарскайдыын бииргэ үлэлэһэн спорт сахалыы көрүҥнэрин уонна хотугу норуоттар оонньууларын сайдыыларыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит наука доктора, профессор, педагог-наставник Валерий Пантелеймонович Кошнев кэриэһигэр өрөспүүбүлүкэ оонньуутугар турнирыгар 40 кыттааччы илин-кэлин түһүстүлэр. Валерий Пантелеймонович Кошнев күрэхтэһии быраабылаларыгар уларытыылары киллэртээбитэ, спорт маастардарын нуормалара баар буолууларын ситиспитэ. Саха университетигэр студеннары эт-хаан өттүнэн буһарбыта-хатарбыта, физкультура институтугар кафедраны халайбыта, Өрөспүүбүлүкэ спорка Албан аатын музейын көҕүлээн тэрийбитэ, дириэктэрдээбитэ, 60-тан тахса сыллар усталарыгар Сахабыт сиригэр мас тардыһыыта, хапсаҕай, атах оонньуута, хотугу норуоттар оонньуулара, хабылык хаамыска оонньуулара спорка кубулуйаннар аан дойдуга билиниини ылалларыгар күүскэ ылсан үлэлээбитэ, элбэҕи оҥорбута. Это человек, который внес огромную лепту в развитие национальных видов спорта и в целом спорта в нашей республике и в стране. Человек с большой буквы. Ну и нам посчастливилось работать вместе с ним, получить от него богатейшие знания, ну и опыт работы. Кини баарына бу турнир саҕаламмыта. Онтон сыл сылтан сыл аайы биһи бу турнир нөҥүө саҥа ааттары бэйэбитигэр арыйабыт. Уонна улахан кэнники бириэмэ конкуренция үөскээтэ, онтон биһи олус диэн үөрэбит. Урукку өттүгэр этэргэ дылы бу лидердарбыт диэн четко этэр буоллахпытына билигин оннук буолбатах. Хас биирдии күрэхтэһии саҥаны киллэрэн иһэр. Хардарыта куотуһулардаах ойууларга 21-ргэ диэри хаасаах ыччаттарга Уус Алдантан Ньургун Сокольников кылыыга, саҥаҕа, куобахха үһүөннэригэр бастаталаата. Кыргыттарга Манчаары оонньууларын абсолютнай чемпионката Хаҥаластан Валерия Олесова бу да кыайыыны ситистэ. Основной день ол техника, онно скорость. Мин билигин пока тройной на длина сылдьабын. Мастер ылыахым баарабын Россия киэнин легкая атлетика. Аны уклон арый онно барар, ол иһин прыжковый объем пока оҥоро иликпин. Атаҕа ньуутун пока тохтотун буолан, пока иккис плаҥҥа ууран эрэбин Манчаарыга дылы. Билигин бу сборга международнай күрэхтэһии буолуохтаах Казахстан тоха Шымкент куоракка. Онно бастыахха наада диэхпин баарабын. Эр дьоҥҥо күүтүллүбүтүн курдук 11 ойууларга эрисиилээх кытаанах киирсиилэр буоллулар. Финалга бүтэһик ойууларга диэри Игорь Скрябин, Сергей Захаров, Кай Адамов икки ардыларыгар сэргэх үчүгэй түһүүлэр буоллулар. Кылыыны ыстаҕаны Горнайтан Кай Адамов ылаттаата. Куобахха мээ хааластан Сергей Захаров кыайыыны ситистэ. Абсолютнай чемпион үрдүк аатын Кай Адамов ылла. Хайын Василий Николаев буолар атах оонньуутугар 11 доска. Уонна легкая атлетикалар буоллар длина тройной. Быйыл тохтоһуох олейн ыһыахтарга кыттыам. Эһиил эмиэ тохтоһуох. Онтон эһиил биирдэ манчаары буолар олейн. Ол онно эрэ туохтаах. Кэлэр манчаарыга эрэ кыаллаах. Валерий Пантелеймонович Кошнев иитиллээччилэрэ Стройград, Линолеум и двери тэрилтэ урбаанньыттара, спорт маастардара Андрей Рыков, Олег Олесов, Петр Алексеев турнир кыайыылаахтарыгар сыаналаах сүрүн бириистэри туттартаатылар, Кошнев дьыалата маастар иитиллээччилэринэн салҕанар. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күн отор спорунан дьарыктанын чөл олохтоох буолун билигин угуйук бириэмэтигэр биһиги харгылааналыын кыратык хамсанан ылыахпыт. Эһиги эмиэ бу хассарда оҥоруохха наада диэх эдэрбэн хэрээккэ. Арахсымаҥ. Намно угуйукпут бүттэ. Ити курдук элэс гына ааһар. Онуттан эһиги күндү көрөөччүлэрбит саха ханаалтан арахсыбакка биһиги биэриибитин сэргээн сэҥээрэн көрүн диэн эһиэхэ этэбит. Онтон өрөбүлгэ олус туһалаах элбэх биэриилэр эмиэ бааллар. Эһиэхэ бэйэҕитигэр сөптөөҕү хайаан даҕаны булуоххут. Эбэтэр YouTube каналга киирэн көрүөххүтүн сөп. Биэриилэри онно эмиэ биһиги биирдилээхтэрбит угаллар. Бэҕэтигэр табыгастаах бириэмэни булаҥҥыт, оннуттан чахчы сөбүлүүр биэригитин кычык киирэн көрүөххүтүн сөп. Олус диэн табыгастаах ти YouTube. Наһаа үчүгэй. Мин эмиэ холобура үлэм кэнтэн кэлэммин, дьэ бүгүн саха көрдөрөр иһитиннэрэр каналбар туох буолбут эбитий диэммин сөбүлүүр рубрикабын биэриибин киирэн көрөбүн. Онно кистэлэҥи арыйар буоллахха биһиги биэриибин эмиэ онно угаллар. Таататааҕы хартыына галереятыгар сүрдээх интэриэһинэй элбэх быыстапкалар буолаллар сөп. Маныаха дьэ ураты буочардаах, сонун көрүүлээх уруһуйдьут кыыс быыстапкатыгар биһиги Таататааҕы устар бөлөхпүт сырытта, ону салгыы болҕойуҥ. Быыстапка хара ааныттан киһини соһутар, сөхтөрөр. Кустук сэттэ өҥүн дьүөрэлиир эгэлгэ хартыыналар, илиинэн оҥоһуктар, дьэрэкээн фотозоналар, эдэркээн худуоһунньук ураты көрүүтүн ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Валерия Другина Тааттатааҕы лицей тохсус кылааһын үөрэнээччитэ. Оҕо искусствотын оскуолатыгар Саргылана Билюкина салайааччылаах уруһуй кылааһын бүтэрбит. Приглашениебар бэйэм уруһуйдаабытым, бэйэм идеябынан ити үөһэ арте турар уонна ити бэйэм олоробун. Инник гынан туох бэйэм псевдонимым буолан таҕыста. Арти бэйэм кини демон, туох обычный демоннар курдук буолбатах. Кини ити кутуругунай уруһуйдуурун сөбүлүүр, оннук маннык лепканан заниматься гынар, Ол лепката игин бэйэтэ баҕардаҕына живайдыыр игин диэбит курдук. Интириэһинэй баай персонаж. Бу кини таҥаһын мамам тикти. Художественный фартукка майгынныыр таҥас. Аныгы тэтимнээх сайдыылаах кэм ыччатын кэнники үлэлэрэ бэйэтэ туспа суолу-ииһи тутуспуттар, сонун хайысхаламмыттар. Үгүс элбэх көрүҥтэн хомуйан, боруобалаан, бэйэм истиилбэр таба тайанным, диир. Мин бэйэм стилим туох буккуллаҕас реалистичный соҕус уонна плюсом аниме уонна бэйэм туох эрэ маннык стиллаахпын. Бэйэм стильбин буламмын бэйэбэр үчүгэй баҕайы буолла. Уруһуйдуубун өссө күүскэ билээтим. Билигин уонна урукку үлэлэрбин көрөн туох соһуйдум бу выставка оҥорорбор. Наһаа ынырыктык уларыйбыт эбит суох. Еще баҕайыга уларыйбыт эбит. Валерия үөрэнэр кылааһыгар 15-тэр, бары да дэгиттэр талааннаах оҕолор. Үгүстэрэ оҕо искусствотын оскуолатын выпускниктара. Өрүү бэйэ-бэйэни өйөнсөр, куруук бииргэ сылдьар, бэрт иллээх кылаастар. Кини быыстапкатыгар биһи көрөбүт араас хайысханан таҥыллыбыт ойуулары, араас технологияны туттан оҥорбут оҥоһуктарын, ол курдук кини классическай технологияттан күн бүгүҥҥү современнай технологияҕа тиийэ бэйэтин уруһуйдарын уруһуйдуур. Хас биирдии уруһуйа бэйэтэ туспа ис хоһоонноох, туспа устуоруйалаах. Другиннар дьиэ кэргэттэрэ оҕолор эргиччи сайдыылаах буолалларыгар иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атааралларыгар сүрүн болҕомтолорун уураллар. Айар тутар дьоҕурдара сайдарыгар усулуобуйаны олохтууллар. Кыра даҕаттан уруһуйдуур олох олордо даҕаны харындаһынан киссэтинэн уруһуйдаабытынан киирэн барар. Дьыссаакка дьон биллибитэрдэ кини уруһуйдуура. Уонна буоллаҕына уруһуйдуур туга киниэнэ туох креативнай дьонтон атын соҕус бэйэтин өйүгэр туох киирбитинэн оҥорор. Уонна дьэ хаһан ол иэйиитэ киирбитэ баҕарбытын оҥорор диэри олох уруһуйдаама биирдэ тэр диэбит курдук. Кыра дьаһаттан буотум маннык открыткалары оҥорор этэ. Ону кинини уоллаана били мээнэ уруһуй эрэ буолбакка эрэ арыйдахына тахсан кэлэр, арыйдахына төттөрү хайдар арыллар, инник ис-иһиттэн бэйэтэ туохтаах буолар, атын идеялаах буолар. Оннук оҕол оҕобут оҥорбутугар үөрэбит баай буолла. Валерия быйыл тохсус кылаас кэнниттэн сөбүлүүр дьарыгын өссө сайыннарар баҕаттан Намнааҕы педучилищеҕа аниматор идэтигэр үөрэнэ барар санаалаах. Онон Валерия эгэлгэ талаана өссө чочулларыгар, айар үлэтэ тахса турарыгар баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит саҥа күн биригэ саҥа клип сүрэхтиибит бүгүн биһиэхэ онон Болҕойуҥ, телевизоргытыгар чугаһаан диэн биһи эһиэхэ этэбит. Онтон күндү ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Бу субботана ахсыбакка, бу үтүө сарда биһиэхэ кэллилэр. Сайнара Пономарева уонна Роберт Егоров, итини Милена Борисова. Үтүө сарынан. Дьаҕаларыттан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Хаһыс класстаргытый, онно ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕитий? Үтүө күнүнэн, мин аатым Пономарева Сайнара, иккис оскуола тохсус класска үөрэнэбин. Класспар старостабын. Биһиги класспытыгар 31 оҕо үөрэнэр. Элбэх эбиккит Ханнык А, Б, Б? В. В класста. Аха. Здраволором, мин аатым Егоров Роберт, тохсус В класс. Сайнаралыын бииргэ үөрэнэбин. Тотай, оскуолаҕа болар мероприятияларга өрүү кыттабыт. Ата хаамай этэргэ ылы били көхтөөх ыччаттар буллаххыт тиһиги. Билигин оттон оскуолаҕыт Араас буолар тэрээһиннэргэ барыларыгар көхтөөхтүк кыттаргыт болу. Туох ситиһиилэрдээхтий Роберт кэпсээрэ? Смотрю песня строя, тут оскуолабытыгар бастыгы место ылбыппыт, ол кыттан бастыгы место ылан бараммыт окружнойга барбыппыт. Ол онно иккис место буолбуппут. Бастыгы местоҕа тут биир биир нюанстаах диэт биир киһибит ыалдьан хаалан хайаабыта. Оттон бастыгы место ылбатахпыт. Ото барытын игитигэр буллаҕа дии. Оннук ээ. Сөп. Саамай сөбүлүүр уроккут ханныгый? Алгебра. Алгебра, ээ, аха. История. Историяны хөбүлүгүн олус үчүгэй. Тохсус класстарга тетон этэргилэ экзамен иннигитигэр туох болохтон баараатый баһарыныгыт? Пока баһаран эликпин. Ата космонавт им болот. То есть даҕаны инникиге инникигитиэр турдаҕа дии, онтон эбиһээт быһаарыныаххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Билэн тон биһиги килиэби көрүөхпүт. Ол неттон бүгүн эн сулускун буолар дии. Ытык тематтан халбырыйа финал да? Бүгүн финал. Онуттан олус долгуйа көрөөччүлэрбитин тиккүөх экраннер күүтэбит. Сахабыт сирин ырыа куттаах көрөөччүлэрэ бары долгуйа кэтэһэр буолуохтаахтар. Кыттааччыларбыт олус долгуйаллар. Онуттан дуэт форматыга буолбут олус сэргэх буола диэн этиэххэ наада. Онуттан дьүүллүүр сүбэ хаамыытынан көрдөххө биһи дуэттарга хайаатар даҕаны куоласка арахсыыны, нүөмэри толору арыйыыны, ырыа ис хоһоон толору арыйыыны сыаналыыбыт диэн этиэхпин баҕарабын сеп. Миленэ эн бу оҕолору кытта хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Бу оҕолор бэһис класска үөрэнэр дьахтартан дьарыктанабын. Кып-кыралар этэ. Аан бастаан начальнайтан орто бөлөххө тахсаннар дьэ орой мэник буола сылдьар кэмнэрэ тиийэн кэлбитим. Онуттан бастаан дьэрги ыарахан оҕуста диэн этиэххэ наада. Онтон билигин учууталларын наһаа географияны Иннокентьевна кылааһын наһаа тутар. Онуттан бу бу бэһис алтыс класстарга оҕо кыдьык мэник баай буолан сөп. Ол оннук кэмҥэ дисциплинаны тутар учуутал диэн олох туспа. Онуттан бу хас биирдии күрэхтэргэ кыттан, били оҕолору кылаас кылааһынан сплоченнай буолаллар сөп. Онуттан бу кылаас мин олох сөҕөбүн, хас биирдии күрэххэ барытыгар кытталлар, онно кытталларын ааһан өрүү миэстэлэһэллэр диэн этиэххэ наада. Онуттан бу түгэнинэн туһанан Гарантинин кэннинэн бэйэм махталбын тириэрдиэхпин баҕарам. Онто биһи оҕолор бэйэм да оҕолорбор итинник класс лаайчыты баары тыллар астыныам этэ. Наһаа Биллэн турар ол салайааччытын быһаччы тутулуктаах буоллаҕа дии. Оҕолор хайдах үүнэ хайда буола тураллара. Онуттан иллэҥ бириэмэҕитэ тугун аҕатый, Роберт? Ата холобура ити ыллыыргын хөбүлүүгүн. Дии. Онтон билин экзаменнэр, эбии үөрэхтэр гэн элбэхтэр. Онтон уопсайынан тугу хайдара маннык спорт Сынньалаҥҥын хайдах атаараҕыный? Огияҕа бэлэмнэһэр дьон. Компьютерынан киирамын сдам огия диэҥҥин. А так тугунан дьарыктанар этим хайыһарынан. Уопсайынан бу клип дьэ уһулан уһуллугут манна клипка уһуллар дьэ хайдах эбитий? Онно бастакыгытын уһуллугуттуу эбэтэр эрдэ уһулла сылдьыбыккыт дуо? Бу биһи бу биһи үһүс клиппыт. Ити баар дии. Бастакы клиппытыгар клиппытын начальный класска Дарья Петровна Дарья Бастакы учутулбутун кытта. Бастакы учуталгын кытта. Устубуккут. Иккис клиппыт спортка аналлаах кыайыаҕын диэн ырыаны уһулбуппут. Биэс класска. Тохсус класска онно бу телевизор үлэхтээр олороҕут. Оттон ырыаһыт тиинэ түөр бана хадара хайаабаккыт оҕолор упсан төһө туохтарый? То били ырыаһыт буолуохтарын хөп дуу эбэтэр бэйэлэрэ хайдара маннык били хайысханан наһаа хайаабаттар дуу. Класс уопсай тэтимин ылан көрдөххө класс барыта ылдыр. Сеп онтон оҕолор биирдиилээн иккилээн олох ырыаҕа ананан баран сөптөөх оҕолор баалар онтон бэйэлэрэ билэллэр ыллыктарын баара буолта суоллара аһаҕас буоллаҕа дии. Сайнара старостабын диэтин дии. Ото кылааһын оҕолоро туох-туох этэргэлэр хайыах төһө көхтөөхтөрү уопсайынан наһаа көхтөөхпүт диэтиги пытта дии уонна холобура туох ситиһиилэрдээх өссө баһаста кэпсээрэ. Республиканский классный класс буолбута, заочно кыттыбыппыт. Онно лауреат первой степени ылбыппыт. Бүтүн Дьокуускай оскуолатын оскуолатыгар эһиги класс хайабыкты? Ас бэссе болбуккутай? Гран Гран-при боллубут. Гран-при. Чэчи туһунан кэпсээ, хайдах кытынныгытый? 8 апреля кыттыбыппыт. Түөрт номинацияҕа вокал, хореография, мода уонна фольклор. Олус үчүгэй. Онно хас биирдии түһүмэхтэри туспа-туспа били туох этабынан били күрэхтэһэлэр буллаҕа дии. Онон хас биирдии түһүмэхтэргэ хас миэстэ буолбуккутун кэпсээтим. Вокал лауреат первой степени буолбуппут. Хореография лауреат первой степени, мода диплом второй степени, онно фольклор лауреат первой степени буолбуппут. Дьэ, олус үчүгэй. Түһүмэхтэрин барытын холбооннор биир гран-прини талан ылаллар. Ол онно бу класс бастакы миэстэ буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй. Ол үрдүк ситиһии буолар. Биллэн турар ситиһиигэ өссө даҕаны иннигитигэр баар буоллун диэн биһиги баҕарабыт. Уонна билигин саҥа клибы болҕойуҥ. Дьэ, көрөбүт. Клиппыт Кэрэмэс кэнчээри ыччакка диэн клибы көрүөхпүт. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги көрсүөххэ диэри диэбит. Онно бу клибынан эфирбытын бүтэрэбит. Ситиһиилээх өрөбүллэри. Самныбат санаалаах дулхатыйбат тутулаах Тобуллаҕас толкуйдаах дьон киэнэ чулуута буолун Кэрэ кэпсэн кэһилээх сырдык ыраас ыралаах Сайдам сайаҕас майгылаах саха кэнэ сарына буолун Ийэлии иһирэх сүбэбитин аҕалыы Амарах алгыспытын хомоҕойдук холботубут ылбаҕайдык ыпсардыбыт Дьэ сэгэрдэр истэбилэ сэргэҕэлэн Дойдугун түрбэҕин дьоҥҥутун сэргэҕитин Доҕоргун дьүөгэҕин ытыкта эн харыста Олоҥхону тойугу итэҕэли бутуому Төлкөлөхтөрүн тылбытын үлүмнэһэ үөрэтии Ийэлии иһирэх сүбэбитин аҕалыы Амарах алгыспытын хомоҕойдук холботубут ылбаҕайдык ыпсардыбыт Дьэ сэгэрдэр истэбилэ сэргэҕэлэн Сахам дьоно! Дьоллоох буолуҥ! Кэрэмэс кэнчээри ыччакка! Алгыс тылбыт! Тиийэхпит! Самныбат санаалаах тулхатыйбат тутулаах Тобуллаҕас толкуйдаах